Bonjour, chers élèves. Aujourd'hui, notre leçon porte sur approximation affine locale d'une fonction. À la fin de cette séquence, vous devez être capable de déterminer une approximation affine locale d'une fonction. Propriété. F est une fonction définie sur un intervalle I de R et dérivable en un réel x0 appartenant à I. La fonction à tout x, on associe f' de x0 en facteur de x moins x0 plus f de x0 est la meilleure approximation affine locale de f au voisinage de x0. La fonction à tout x, on associe f' de x0 en facteur de x moins x0 plus f de x0 est aussi notée. La fonction à tout x, on associe f' de x0 h plus f de x0 en posant h est égal à x moins x0. Dérivabilité sur un intervalle. Dérivabilité sur un intervalle. Définition. Une fonction f de l'intervalle fermé A, B, vers l'ensemble R est dérivable sur l'intervalle fermé AB si elle est dérivable sur l'intervalle ouvert A, B est dérivable à droite en A et à gauche en B. On pose f' de A est égal à la limite de f de x moins f de A sur x moins A lorsque x tend vers A, x supérieur à A. Et f' de B est égal à la limite de f de x moins f de B sur x moins B lorsque x tend vers B, x inférieur à B, x inférieur à B. On définit de façon analogue une fonction dérivable sur un intervalle semi-ouvert. Exemple. La fonction f à tout x, on associe. La fonction f à tout x, on associe x, racine carrée de x, est dérivable sur l'intervalle ouvert en 0 à plus infini, comme produit de deux fonctions dérivables. On a la fonction x et la fonction racine carrée. Et sa dérivée est f' de x est égal à 3 demi racine carrée de x. Et limite, lorsque x tend vers 0 par valeur positive de f de x moins f de 0 sur x moins 0 est égal à 0. Donc, la fonction f est dérivable sur l'intervalle fermé en 0 à
plus infini. Remarque. Remarque. F est une fonction et CF sa courbe représentative. La première remarque, lorsque f est dérivable sur un intervalle i, alors on sait que CF admet en tout point d'abscisse x0 appartenant à i une tangente ou une demi-tangente non parallèle à l'axe des ordonnées. Réciproquement, nous admettrons que si CF admet en tout point d'abscisse x0 une tangente non parallèle à OJ, alors f est dérivable en x0. Deuxième remarque, lorsqu'une fonction est dérivable en tout élément d'un ensemble i ou d'un intervalle i, on dit qu'elle est dérivable sur i. Théorème. Théorème. F est une fonction définie sur un intervalle i de R et A, un élément de i. Le premier théorème, si f est dérivable en A, alors f est continu en A. Deuxième théorème, si f est dérivable sur i, alors f est continu sur i. Remarque. La réciproque de chacun des énoncés du théorème précédent est fausse. En effet, une fonction peut être continue en un réel A, respectivement sur un intervalle, sans être dérivable en ce réel, respectivement sur cet intervalle. Exemple, la fonction à tout x on associe valeur absolue de x est continue en 0 sans être dérivable en 0. De même, elle est continue sur R, mais pas dérivable sur R. Merci, chers élèves, de m'avoir prêté attention. Au revoir et à la prochaine séquence.